Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Naggapo ka ijay kamaisan. Ngam apay akas taday talangam. Kaslan na pukawan ka. Ay, mas daawak. Naukis-ukisan dagiti inubak ti mais a nakatakder pay latik kayo na. Ado ka di tinaukisan ako nam. Ada siguro sa nga pulo. Ay, kadayon nakas jay. Awa na. Papanan na nga. No di maukisan amen. Ay, uwak ka di ti mangukukis ka dagi jay ama ace. Ay, jak mo. Ay, madiday to yun ah. Saan matasigod akas jay? Manipod na pauran ti dakil abantay. Ay, imaysan dagiti bilet dito asiday. Nadawol dala unay nga agdadaal iti mula. Na, apay akasla nagburasan ti kautungan. Asino nga'y tinagburas ba daw? Uray ko mano tinarimahan da bait. Basta mailatan inguyod da. Ay nagawan laka ba inda na kita nagbura sinaya. Asino nga tati awanan bain? Sumublat dan samot no awan tao. Ay makita la ko mano asino tapalsihida. Madlaw ko amanipod na puuran ti dakkel abantay iti medyo adayo. Kasla di mawulmet dagiti agtatakaw. Saan nga tangadag nana iti asim malaw? Kit isuda ti agtaktakaw? Adda posibilidad na akastaba daw. Apay ngay amanipod na puuran ti bantay. Kat adumetan ti agpukaw amulmula. Ay, apay akas tati itsuran paray. Apay, ada nang kamat kan ka? At dami ti nagtatakaw kadagiti mula. Kin dadaulan damay. Di dapay tarimaan na paray. Madadaal ti mula no kasjay. Ay, anyat mulam aya. Ti sitaw. Kit basta iguyod damay. Ha! Kit madadaal ano kasjay. Pati mais. Kit ukisan da. Diyedad duma. Kit alain da di dapay patpatan ti kayo ti mais. Urasyak. Kasta mo tinapasama kadagiti mais ko. Uwak nga ta. Ti akin aramid paray. Ngam adamay nasipak abunga na. Nubilit ko mati akin aramid. Apay nga kastoy dagiti bunga ti saba, napurusing ti daduma. Nalom siguro, so pinurusing da. Asino nga tangay ti akin aramid. Oh, Jeff. Apay akasta unay ti panang tangad mo di tabunga ti sabang. Di ka pa'y latibaan tanatangkanan mo to. Mas dawak nga raw, tapay napurusing ti daduma. Asino nga tayo tinang purusing. Imposible mo't nga ubing. Nangato mo't ti saba. Saan ang mauli ti ubing dait na? Hindi tangarod kay. No asino atin ang purusing ka dagiti bunga ti saba. Imbag ta nagkita ta dito'y tersina maray. Awan ka diti agpukaw amulayaw. Ay, jay nga rod mais me, maray. Maukisan kan masapak mati inubana. No kasta, saan lang ada kamay? Uray gayam timula ni Kapitan. Kasta mati imbaga ni Inteng, idinagga po ijay bangkag na itay bigat, maray. Nasapa ka di anapan ijay bangkag yaw maray. Dimagas ngamin ijay, idinapan na inwayway tinwang na, maray. No kasta nga raw, masapul nga aggunay dagiti opisyalize, tap numaduktalan no asino ti agtatakaw iti mula. Saan ka di nga imbagam nga damulayaw, maray? Agpaiso day tamaray. Inyo man ni badungkokin ni Kapitan, tapno duktalen na no asino ti agtatakaw. Ay, wan nga raw do. Siyak maut, italaang ang mapasama kadagiti balaybay kung underwear, kat nagpukaw iji balaybayan. Anya? Ay sus, sapay adumat ti balaybay ko alupot ijay asidag ti paglablabaak. Nabasa idi adda nagtudtud ijay batog ti kabinet me idi nagtudaw. Inlaba, maray?
Un maray, nabasa dagiti underwear kaw. Isu nga inlabak. Imbalaybay kaw ijay asideg ti paglablabaak ijay waeg maray. Badaong, inakas mo kaday dagiti dadduma alinabaak nang runa dagiti underwear kaw. Apay asyak ti agakas. Ket kagapok iti bangkag. Sika ati mga kas iti linabaan. Mapan ko kumangarod akasan. Ngam adumutten ti mapukpukaw. Ita man, tayab ti angay. Saan basta maitayab dagijay ta adda sipit na. Ay, saan ko nga mo daytan? Awan ti nakakas ko alupot. Ay madiday tuyon, kapitan. Ha? Inakas da dagiti kabarbaro nga underwear kaw. Inlaba nga main ket imbalaybay kaw. Ay, awan ka diti atapom nangakas. Ay, uray siya, kapitan. Inakas ti tao ti imbalaybay kong underwear kaw. Na. Mula? Ken underwear, agpukaw. Masapul nga agronda man ang dagiti tanod no kasta. Itaman pa'y nga graman underwear kat agpukaw. Ay, Imbagken ka at underwear laeng maray. Da kami ngay, pati mula mi amais ken natangkenan nga utong. Ay, saan kon nga ibalaybay ijerwar ti underwear kaw? Ay, dakisa no kanayo na matakaw. Di pa'y kat maibaws ti underwear kaw. ay ibagam kadagiti kakadwam atanod ta agsiim kayaw. Saan tayo nga agpadlaw? Tapno makita tayo no asino ti agtatakaw. Uray di kasabaak. Adumot ti bunga ti saba na purusing ang kail. Saan tayo nga ron nga agpadlaw? Tapno masalamaan tayo ti managdakdakas. Aglimeng tayo kadagiti kay kayaw. Agridam tayo. Unang kail. Mayat nga agpaisaw. No saan tayo nga agpadlaw. Tapno di danamnamaan nga da tayo nga agsisiin. Ay masapul nga agwaras tayo. Paris-paris. Dua titunggal purok. Makikuyog ka di kanya kang kail. Ah, Ijay kami ayan ti kasabaan. Agsiim kami ijay no asino ti mangpurpursing iti saba. ay asidaglag ti pagyanak ta mga no adamang sapul kanyak iji barangay hall. Yung kami nga rodin ang kail. Ijay kayo nga rodin barangay haul. Sanak pa amapan iji barangay hall. Mapanak pa iji asidag ti balay ni pare badong ta nalawa ti kamaisan na ijay. Bareng no kadwaan na kayo met ni tataba daw ngang kail. Isumuti ko na. Kaya't natitumulong amang takwat no asino ti managdakdakais. Nasayat nga raw no kayat na met ti tumulaw. Ay agyan ta dito asidag ti dakkel abato paray. Pasaray tan-awan ta no adamapan a tao dita kamaisan. Wen paray, asidag tapay ti balay bayan ti linabaan ni Tuyang Kaw. Nadagsin nga awitin na ti linabaan na. Isuan nangikabilak iti pagbalay bayan na iti asidag ti paglablabaan na paray. Ay, naggidan ka di anatakaw dagiti daduma bunga ti maisyo. Ken ti pan nakatakaw ti balaybay na nga underwear. Ay, saan ko ang maibaga no naggidan da. Ta saan ko mangarod ang nakita paray. Yung may samot nga aldaw ang napasama. Nalabay, saan mo't amay may sangal daw ti pan nakatakaw ti mais paray. Namin adaw. Saan kakadianapan iji bangkagyo ita, maray? Saan maray, tanapan nakipagsiim ni Badungkaw. Sapay ko matamaduktalan dan no asino ti saan nga umno ti aramid na. Wen nga rod maray, sayang dagiti underwear ko. Pinakibyangan daki din, sapay kabarbaro dagijay. Usaranda nga tati nalada. Underwear day jayan. Amo pa yan. Mas daawa ka, no apay nga agalada ka di damot kukwa. Ilwang kail, nakawag kayo mate. Ay, kumusta di tayan yaw? Ada ka dinadlaw yaw? Awan pa'y mo ti karkar na ditawi. Awan pa'y mo ti makita mi dito'y atao nga umasidag. Saan kay latang agpadlaw? Kasta kami man dito'y kanipari badong. Awan mo't nakita mi, nakadidilaw. Nasa papay mo tangkail.
Aguray tayo aging kainton malam. Barangat na maduktalan tayo. Sige nga rin ka nakan. Agreed ang tayo amin. Unang kail. Babay nga ruday. Nasaom ang nagpukaw ti underwear mo, Maray. Namin ano ka di, anapasamak dayta. Ay, namin dua, Maray. Idi damo, kunak no na itayab. Nga may dinaulay. Saan kun nga imbalaybay di tarwara. Dito yun unag, tapno usan man din ang matakaw. Sino nga tati mauyong anangala iti underwear ang nakabalaybay? Ay, hun nga rod Alangan nga aramatan da, ti alaan da nga underwear. Makita da ko no asino. Tapno mabagbagaan. Kat barang dinan ulitan. Ay, wan nga rod Taga dito'y nga tati agtatakaw. Wano, agapupay di takabangibang a barangay. Ay, makitak pare. Ay, nagaduda. Agkukuyog da. Na, dua bakas pare. At daing kabil na giti daduma bakas iti ulo na. Na. Underwear, Mike. Inukas ta. Iso dati na ngala iti underwear. Kat ingkabil da iti ulo da. Ay, nagloko kay dagita bakas ay. Isudagayan ti mga lala iti mais. Agturungdan iti kamaisan pare. Ay. Agsipak ti daduma. Ay, bakas mo't gayam ti agtatakaw. Ay, ayan tayo ergan ko pare. Erganak man ida. Ay, saan? May pare ti agdangran iti bakas. Pay kiti na may pare. Kit agdangran na mga raod pare. Ay, intay da bugawan. Umanaw dagita no makigtot da. Ha? Bakas? Imulidan iti kasabaan. Surusuron dan ti kasabaan. Ning, agalalati udan kadag iti saba. Ay, barsagak man ita. Tapno pumanaw da. Shoo! Pumanaw kayo, bakas! Da kayo kayam ti agtatakaw! Shoo! Ay, hilo ka raw. Ada ka di mai-report mo. Kanakan. Amam ka di bakas ti marot dito kasabaan ng kail. Ay, uray dito'y. Ano ti may dito abakas? Uray ko no di da naka-underwear. Ingkabil na pa iti ulo da dagiti da duma. Anya? Iti ulo dati nang ikabilan da iti underwear at tinakaw da. Mayan samit no irganin tayo da kita bakas. Ay, saan? Makabasol kayo no dangran nyo ida. Apay ngay, isakit yung mat kat agtatakaw da. Ay, inakat ibaga ijay DNR. Ta isudan to ti makamon. Di tayo idadangdangran. Saan akayat ni Kapitan nga erganen nyo ti bakas nga agtatakaw iti underwear kan mula? Mapan na kano i-report ijay opisina ti DNR. Ta isuda ti makamaw. Awan siguro ti makanda ijay napuuran a kabakiran. Iso abim mabada dito'y ayan tayaw. Kat agtakaw dan iti kanunda. Anya pay ngay no di kasta. Mabisindan. So di marop da ditoy. Uray kumaa, no di pati underwear kat iraman da. Gaputan nakita da nakabado dagiti tattaw. Iso ang nagala da iti underwear tababasay. Insulbong damit tayo iti ulo da. Ngarud Ay, kaano nga taamapan i-report ni Kapitan? Mamirhuisyo da mo launay tagdadaal da iti mula. Inteng, ingka ka di i-report ija opisina ti DNR ti kaano dagiti bakas ditoy. Ay, masapol nga i-report ko. Tapno saan dang agperwisyo ako na ni pari ba daw? Saan lang ada pari badong tinapirhuisyo. Datayo amin. Uwan ba? Ay, sige, inakon. Napanan ni Inteng. Ay, naglukon tumot dagijay abakas. Bimabada moten manipod na uram ti kabakiran. Pag madyan na numauram ti kabakiran, taawan pagyananda. Ada kamutan, Inteng, kumusta tinapanam?
Ay umay kanon dagiti tauhan ti DENR ta iso dati makaammo ka dagiti bakais. Ay, makaginawa tayo mutlaengen, gapo ka nagita abakas. Ay, nalaing dang agala iti mula. Una tawanan ti makanda ije na uram akabakiran. Ado, ti madi nga itden na. Numauram ti kabakiran. Ay sa nabalitaw mayan dagiti DENR. Ibagada dagiti rumbeng ama aramet para iti pagsayaatan ti kadwan. Nasayaat, tanapan mo in report adagaws. Kasta ati kapitan inteng. Aksyon agad ako nada. Good job, Kapitan! Kat palagip ka barangayan. Bantayan nyo dagiti salapay nyo. Tapno saan da amatakaw. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengag.